Kai ngā tūpuna o te moana i a Te Rotoiti ki te Eieihenga. Anei wōrahi o ngā tikiti o te haramai nei. Waerea ana te kura o Whangamarino i te uwhi kua rarangahia i te marama kua pahure ake nei. E hine ki a moe tāua e whakapanoa ana te tapu o tapu a te ui. He tino mīharo te te whakapai i ngā wai, te taiao hoki. He pai te whakapai i te roto nā te mea ko ngā ika, ko ngā koura. There's my ear, I'll check it. Make sure that doesn't go down. E ako ana a Jack Rikiti o Ngāti Pikiao me Tuhourangi Ngāti Wāhiao ki ngā whakaritenga mō ēnei momo mahi whakarauora. Te ako ngā, te raranga i te harakeke, te tapahi i te harakeke me te whakapai māra. To protect our waters from the weed lakes and he tino pai tera and we're putting in nature into the water and it's not hurting the environment so he tino pai tera. Rua wiki noa iho te roa ki ēnei tamariki pēnei i a Maru Te Ao Wīnera rāua ko Rangitaia Collier ki te raranga i te uwhi nei. He mea ka whakatauria ki tēnei wāhi kauhoe o rātou. He mea pai ki ahau nā te mea just ka mahi tahi mātou ki te mahi uwhi, he pai tērā. Within Lake Rotorua alone, there is around 350 hectares of aquatic weeds impacting our lakes. When we look at our weed control methods, we need to be able to scale them up and make them bigger and bigger. And I think the more hands that we have and the more people that we have devoted towards this kaupapa, these uwhi are only going to get bigger and one day we'll have that whole 350 hectares covered with these harakeke mats. Ko te hīkaka a ngā tamariki ki te manaaki i te taiao tērā e hākoakoa ana a Sarah Wharekura o Ngāti Rangitihi ki ēnei mahi. Hei tāna, he māmā noa iho mā ēnei tamariki. To work with our tamariki gives me so much hope and makes me feel so safe and secure in the future that we have for our taiao because they have all of the mātauranga that they need, all of the skills that they need and they have the drive to be able to do this work into the future. Āe, he tino pai te mutunga o te mahi o te uwhi. He pārekareka me te manaakitanga, whakawhanaungatanga hoki. Ko ngā ringaringa o te kura o Whangamarino ka tuku te uwhi ki te wai, ā, kua uwhia ki tēnei pito o Te Rotoiti. Te Kawa Paora, māu kaha.